Rohingya dusmonotrai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir báiyain bála asó buliyóre. Eçé uottú tinné sairgán voice message ainné diya, eçé kessú hotá funilam. Añí zennán icára diya, yiánoto hoódde fúna zar. Gorónor bútore Mog bagi ókkole Ruáingar fuaindóre de asé Mog bagi gólibolla buli listí lor. Listí mozin de asé ítara lotari der, lotari maze zat ze uçé ítattu za forer mojburi, maincóre de asé hañda haçi óiye goi. Ar kessú de asé dáizar goi. Wagaira, wagaira, wagaira hotá ókkol fúna zar mor báiyain. Iínor mutallek yar age añí hoilam de asé, ze tarikot militari ókkole Ruáingar fuaindóre de asé bola zuri dóri loi zaiyóre de asé, training sára, meni sára, kessú sára, hé dunor maze hátiyar diyóre de asé, Mog bagi loi lorai goríbolla di feçar, hé tarikor maze añí hobbar gorí hoilam de asé báiyaindóre. Gorónor bútore asó de Ruáinga maa boin, baf báiyain ókkol, hás gorí nojuwan ókkol. Onoráttu douribar maze de asé, Mog bagi edde militari zulumottu basibálla buliyóre ekkán rasta asé de. Ekkán rasta asé de, yián ki zano né? Héçe gorónor bútore self defense goróiya Rohingya Salvation Army asé. Ítarar loi join ówa sára, ítarar loi leththui gorá sára, onorá zane basi no faribá. Militarir hé fokke gileyó Mog bagiye maribó, Mog bagir hé fokke gileyó militariye maribó. Yar age añí hobbar gorí onoráre message dilam de bazi ókkol. Te iín ki añí guni zani de né, gaibor Allah bade honikka no zane. Alimul gaib Allah ezzon. Hálotor uore hotá iínore hoó gil de báiyain. Kiyólla iín endilla óibo de zaniyóre hoó gil de. Mor báiyain, añí yá hoilam onoráre, hás gorí nojuwan ókkol. Gorónor bútore asó de nojuwan ókkol. Ítarar bafma ókkol. Onorá basibár torika yián bana ekkán torika. Yián ektiyar goró, yián hoilam. Honikka hotá no fúno. Baral militari maze join óiyo, mone hoói óileyo join óiyo, mone no hoói óileyo join óiyo. Baral militari ókkole de hátiyar diyóre, onoráre de asé, Mog bagi loi de asé mukabela goríbolla. Training diyók goi no dók goi, zendilla óibok goi. Militari gorédde yián de asé, ziyánolla loiyé, yián gorédde dehá zar. Yar age ekkán hotá onorá fúinno né? Mog bagi ókkole ze tarikor maze Mamra elakar Sanguraingor elakattú Mog bagir maze Ruáingga ókkolore join goijjíl. Mog bagi join óiye de Ruáingga hínore ítara átiyar no de. Átiyar no de. Átiyar otúnor maze de. Ze tarikor maze, zetúnor maze Ruáinggar zulum gorá fore, Ruáinggattú thiañ tulá fore, Ruáinggar de asé insáf gorá fore buli hoiyóre, Ruáingga fara uore hámela gorá foille, Ruáinggare dóri ana fore de óile, ó Ruáingga tarár fúañti loilde Mog bagi, ítarare ende báñgasura átiyar uggúa di, ítara hín diyóre de asé, ítarare estemal goijjé, zeno Ruáingga ókkolottú thiañ nele fán. Ruáingga dóri niza foille, kidnap gorá foille, ítarar fúañti loiza. Ruáingga en buzé fán, Mog bagi de asé añáráre átiyar diyé, héndilla buzé fán. Tóile yar age hoilam, onorá fúinno fán lagen. Héndilla endilla hálot ókkol ehóno Mog bagi zin Ruáinggar fuaindóre dóri loizar bazi ókkol, ítarare átiyar diyó de no. Mog hoó de koum yó duniyar maze bana sirif Arkanot no, ar ta asé, oinno zagat asé, yar maze Indiyat asé, Nepalot asé, endilla aró oinno oinno zagar maze asé báiyain. Iínor dóilla hóraf koum. Eçé duniyar maze Allaye ar foida no goré. Añárar zeddúr zana asé eriya. Onoráttu yó zana táibo. Iíne na duniyar ain kanun mane, na iínor bútore insaniyot asé. Insáf de bout duror hotá. Iínor bútore honó kiccú nái. Insaniyot uddá nái de hodún koum. Iíne maincóre kotá lagaitil goitté, ar zonore insanore kotá lagaitil goitté, honó porwa uddá no goré. Endilla hodún jongoli januaror dóilla koum bazi ókkol. Iín zani fari, bekkún zani fari re onoráre message iín diya gil de. Hálot zehón situation de gorónor bútore hóraf ói aiccé, hétolla hotá iín hoó gil de bazi ókkol. Militari bola zai óile bok goi, kúci goríle golok goi. Hálake militari átiyar der, lorai gorá der de yián dehá zar. Ítara ziyánolla lor, yián gorá der. Te onorá public hísabe, hókumot hísabe, ítara militari hókumot hísabe, ítarar hotá honó no manne fariba, dáili fariba deri. Dáili fariba deri. Te dái faijjó né ya, tal gorí Ruáingar fuain ítara militari loiyé. Hálake militari hátiyar diyé. Zendilla óbok goi. Ín ode óite fare Ruáingar musibotor októr maze hamot aibo. Eddur óile buzó. Lamba no hoór. Rohingyar musibotor woktór maze ziín militari ókkole, militari ókkole hátiyar diye, Mog bagi ókkole maramari gorát diye. Iín age zaiyóre Rohingyalla buli óite fare hamot aibó. Lekin Mog bagi ziín gorér bazi ókkol, iín bilkul Rohingyare hótom goríbolla. Rohingyare hótom goríbolla, hótom ówan abbaró hoóir añí. Yar age ziín Sangudang elakar maze Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor hamot loil. Honíkkare hátiyar dide nila nai. Hátiyar otún ummai dede. Rohingyar farar maze zaiyóre de asé, Rohingyare dóri ana foredde óile, Rohingyare zulum gora foredde óile, Rohingyattu thiañ tula foredde óile, ítarare komiti banai diye, e mozin de asé, ítarare hátiyar diyóre di beçai di. Ítarar maze otó Mog táke. Buijjó né? Héttu gile mottor otó de hátiyar lowa foile. Endilla halot. Buijjó né? Iín dekíyore mana goijjílam. Te ehóno ziín e gór gór de asé, lesti gorer hoór. Ó báiyain, yar agottú onorare hoó gil. Onorar hás gorí baki, basibar torika ar nái de, yían ekkán bade ar nái de. Yían ekkán bade ar nái de. Militari golile óde óde mara hár, mara háileyo edda hottú faida ór. Edda hottú faida ór. Ar militari bola zorileyo kúci, kúciye onora golileyo. Iín age zaiyóre óde óde Rohingyalla buli hamot ait fare kiyólla onorar hátor maze hátiyar der. Buijjó né? Yían añí hóraf no hoiyúm, gom no hoiyúm, añí uán hoi faijjúm. Onorare muúmikká zaiyóre óde óde Rohingyattu lagibo, Rohingyar hamot aibó de yían dekír añí. Héçe training der, onora training zeddúr óibo goi. Training to hár Rohingya faiya. Training or maáni ki? Duraduri gorón, kuwaic gorón, laraittu basibar de nila, nila hono akkuwa inci kon. Aham ham óilde hátiyar salai zanon. Hátiyar salai zanon, in training lowa foredde Rohingyattu. Ki añára Arkanor maze fottí din no duñrir? Fottí din no duñrir? Fottí din no kelair? Zetó lekela asé, training eri. Óde óde laraittu training dede. E luçaluçi, duñraduri, ambura amburi, in eri training, in training. Hín Rohingya no zane de honno, Rohingyar honno asé de. Rohingyattu bana cíka foredde ki zane de, guli salai zane de, yían cíka foredde. Laraittu keéngori basi ere hodún plan asé. In cíka foredde. Buijjó né? Tóile Rohingyar hátiyar der militari. Abar ze kul añí dekí de militari hóraf óileyo. Buijjó né? Mog bagi loi maramari gorát diye, hátiyar diyóre dekór onora. Tóile Rohingyalla age zaiyóre yían óite fare, Rohingyalla hamot aibó. Rohingyalla hamot ait fare. Tóile báiyain, Mog bagi ókkolor hálot dekíyore age óite aijja foijjonto onorare mana goillám yíanolla. Onora foran hókkor jomator fúañti, self defense goríyar fúañti, onora join zogói, onorare hobbar gorí hoó gil. Te onora óde óde militari no goliyo moror, ARSA no goliyo moror. Allar hókum zar uore óiye, hámaká moriba. Lekin ARSA loi join óiyore zodi Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham goródde óile mor báiyain, onora cóhidor doroja faiba. Alem ulama ókkole hoódde hotá mozin onora buzó, añára musolman hísabe kolmai ki hoódde yían añárattu saá foribó. Ze zendilla hoibo hoók goi. Zettó musibot baijjí, mora to hámaká din foribó, lekin hazor mora moro bazi ókkol. Beci age onora abas dilam añí. Buijjó né? Hazor mora moro. Endó mori zor goi. Endó mari féler. Óto Mog bagi ókkole dóri loi zere fañs só manúic mari félai de. Ei Abu Jafar ane hottú, Mondor harit. Ebbar sunor uore mari félai de. Buijjó né? Tóile endilla dóri dóri aró bout mari félai hóbor sára. Tóile endilla át théng bañdí no lari kera át bout di kelam uitta. Ó báiyain, eçe onorar fúañti Rohingyar self defense goróiya asé de no ni bazi ókkol? Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ítara ham goródde no ni, dekódde no ni, ítara Allaye hefazot goródde no ni. Ítara fúañti join óiyore zodi morod óileyo cóhid óiba, cóhidor doroja faiba. Bazi aiyóre dóile gazi óiba. Ó bazi, híyan loibá náki ende át bout di de asé, cúor moro moriba sai hoó sai. Ó bazi ókkole, tolla age to hoilam de, beci age hoilam, afsus, Allah beci afsus lager. Rohingyar fuain eddurót kene, e Mog bagi ókkole dóri loi ze mari félaibo de. Muúntu dibo de, muúntu, muúntu, gulir muúntu dibo de, ítara fisóttu táibo na, tuáñrar agottú dibo. Moille tuáñra moro hoiyóre. Endilla lofz goijjé de fúna giyé de, engori tiya garai diyóre, fúntu tolottú Mog bagi de asé, bondol loiyóre, ujarare maranné militari de, ARSA re, baade, uite, Rohingya endilla, uite tiyat, guli foille ítar gat forok. Uitara fúnor tolottú bondol ola di, uikká guli salar. Héndilla lofz fúna giyé de asé, héndilla haram tákko Mog hodin. Híinore aijjó sini no faro. Bekkín buzí sindi baade onorare yar age message diya gil de bazi ókkol, ó gorór bútore nojuwan ókkol. Allaye onorare hefazot gorouk. Bála ham buzíyore, bála hamor sáñt dibálla Allaye toufik ata gorí douk. Facebookor link di diya, yián óilde hóboror Facebookor link. Nam óilde Maungdaw Daily News. Maungdaw Daily Newsor torfóttu ARD Time Mediar hawala loi ekkán hóbor publish goijjé. hoódde hondilla Pallawa, Pallawa hoódde yían de asé Cimpiyener cóor. Cimpiyen hoódde yían de asé age Arakanor bútore accíl, Arakanottú alek gorí félaiyóre, PNA alek gorí félaiyóre, militari hókumote yíanore de asé Cimpiyen hoói nam diyé de. Yían PNA alek gorí félaiyé de. Cimpiyener Pallawa cóor hoódde, Pallawa cóoror maze bóle Bangladecóttu Bangladeci nationality faiya Borgua, Mog, Samma ineri. Buijjó né? Bangladecór nationality wala Buddhist dórmo mane de endilla, Marama, Marama hoilé ki ó, Marama, Mog, Samma inor bútore yían Buddhist ókkol. Ítarare Pallawa cóoror maze de asé loi aníbolla hoiyóre, aibólla buli hoiyóre, Mog bagi ókkole order goijjé, hókum goijjé yían hoór. Toi yar age añára fúndilam de, Pallawa hoódde Cimpiyen yíanore de asé Mog bagi ókkole kobza goijjé, héçe militari hókumot nái, en hoiyóre Mog bagir torfóttu elan goijjé de fúinno. Toi yá de asé e Cimpiyener Pallawa maze Bangladecóttu Bangladeci nationality faiya Mog, Samma, Marama óite, Mog óite, ín bekkúnore eçé Pallawa maze loi aibólla hoódde. Mog bagi ókkole hotá buijjó né? Te aró hoódde hondilla, Mog bagi ókkole bóle Pallawa cóoror fara ókkolor maze, elakar fara ókkolor maze order gorí diyé de, tuáñra ek farattú 1000 1000 bañc diya foribó. Fara dhoóñr óile aró beci diya foribó, tuáñrattú gas bañc ókkol diya foribó. Ar Mog ókkol, Marama ókkol ziín aibó Bangladecóttu híinore gór duar bañdí dibolla. Héndilla eriya, buijjó né? Yar baade, family bóle 600, 600, ar moto decóttu lekédde, mani 600 family. Buijjó né? 600 family, e Bangladecóttu Bangladeci Mog Samma ókkol, Marama ókkol, Bangladeci nationality faiya, Bangladecór Mirza hoóde ekkán fara, Mirza hoóde fara yíanottú, e iínore anédde en hoódde. Toi Pallawar elakar uggúa de asé, farar uggúa sorhana, íbaye hoóde hondilla, hoóde añáráre hoóde bañc, gas ókkol hoóde order diyé, Mog bagi ókkole, e badiye, ín hoóde hámaká diya foribó, yían sóiyi hotá. Yar baade hoóde gór hoóde añár fúna mozin 1000 family, 1000 family Bangladecóttu egule far garaibó. Yar baade manúic hodún hoóde yían añí hoói no fari. Lekin gas bañc ókkol añáráre order gorí diyé Mog bagi ókkole, híin añáráttu hámaká diya foribó, ó manúic Bangladecóttu far garaibó de Buddhist ókkol, Bangladeci Mog, Marama ókkol híinore gór bañdí dibolla. Yían teica, yían mani hámaká, ói sóiyi hotá. En hoiyóre, e manúic íbaye hoiyé en hoódde. Bái, ende buzó fán, ekkán clear gorí hoói. Mog bagi ókkole Cimpiyener Pallawa hoódde Pallawa cóoror maze Bangladecóttu e Marama óite cúru gorí, Mog óite cúru gorí, Buddhist ókkol, Samma ókkol, ziín Bangladecór nationality faiya hodún Mog, Samma, Buddhist ókkol. Bangladecór Mirza hoóde Mirza fara yíanottú Pallawar maze aníbolla bóliyore loi aibólla hoói. Toi Pallawa cóoror elakar fara ókkolor maze order gorí diyé Mog bagi ókkole, tuáñra ek farattú 1000 dóre bañc diya foribó. Fara dhoóñr óile aró beci diya foribó, gas bañc ókkol diya foribó. Manúic ziín Bangladecór ókkolttu aibó, híinore gór duar bañdí dibolla. En hoiyére hoiyé, yar baade farar de asé uggúa sorhana manúic, íbaye hoódde hondilla ói, Mog bagi ókkole order di diya ói, gas bañc ókkol añáráttu diya foribó, manúic ziín aibó ítarare gór duar bañdí dibolla. Hoóde 1000 gór, tuáñró 1000 gór foijjonto, 1000 family, 1000 family ítara aibó. Ar manúic hodún yían hoói no fari, en hoiyé hoiyé hoódde. Tóile ebar buzá foredde ó Rohingya ókkol, zará Mogoré sáñt dor, Mog bagiré sáñt dor, Mog bagir plan ki deikkó né, fúinno né, buzí faijjó né bazi ókkol? Yá hítara Pallawar maze militari hókumot nái, Pallawa hókumotor maze, Pallawar de asé ítara Cimpiyenere Mog bagi ókkole kobza goijjé, goijjé hoiyé de bout age fúinno. Héçe Mog bagi ókkole Bangladecóttu Mog óite, Samma óite, Borgua óite, íin bekkúnore eçé loi aiyédde. Cimpiyenor maze loi aiyédde. Tóile eçé ar honó koum táito no dibó, Bangladecóttu bekkún Mog Samma ókkol far garaibó de. Buzón né? Héndilla Arakanoré yó ítara Moge Rohingyar uddúa loiyóre de asé ítara sáñt loi, mani Mogor dec banaiyóre, Arakanoró endilla Cimpiyenor dhoilla azad gorí baade, Ítara honó Ruáingaré hé docitta banaibóu de noó, bazi ókkol, ó Ruáinga ókkol keéngorí buzáitam onoráre. Ódode Poluwar dhoilla, Cimpenor dhoilla Bangladecóttu Mok ókkol aní, Koksbazar elakar Rangamati, yárbaade Bandorbon, endilla Mok ókkol, Samma ókkol ziín asé, Bugdis ókkol, bekkúnoré ekul aní felaibóu. Héçe Ruáingaré noaníbou. Ruáingaré noaníbou, Ruáingaré honó nationality nodibóu, Ruáinga hoi nomaníbou, nomaníbou de yían báñki són gorí hoitám né. Aññí ítarar hóbora hóbori foijjí hísabe, zani hísabe, ítarar plan program, ítarar Twitterot foijjí, ítarar dase hás gorí Thumiya Naingor. Íin bekkún aññí fori sai baade hoidde ki són gorí hoitám né. Ítara Ruáingaré Ruáinga hoi nomaníbou. Arkanor zominor maze asé de Ruáinga híinoré ítarar kanun mozin, ítara banaiyé de kanun mozin. Ítara decóitta, ér dec yíanor maze táke hísabe. Age kola hoil, kolattú de asé Bengali hoil, ehón Bangali nohór. Ehón Arkanor Musolman en hoódde. Hoódde ekkán moksód loiyóre hoódde. Híin loi bout webinar ókkol goródde asé, onorá fúnot óibo. Facebook wagairár maze debate ókkol goródde onorá fúnor. Mok bagir torfóttu ki hoór? Hoódde añáráttu ehón laráir woktor maze, e thaip kala ibár maze, añára íin itar giya gorí nofaijjúm, íin itar pecín gorí nofaijjúm. Añára zettór maze Arkan añárár Mogor átor maze aizaibo goi. Añára ain kanun banaiyúm de, hé kanun mozin añára de asé tarikóre sai. Zaráre e decóitta hoi mana foré, ítararé maniyúm de, yá yó ki hoi? Ruáinga hoi noó bazi ókkol, Ruáinga nam yían honódino nomanibóu ítara. Buijjó né? Endilla ain kanun banaiyóre hé decóitta banaibóu de, ítarar kanunor tole ítarar gulam banai rakíbou de. Hákikotor maze Ruáinga hoi nomanibóu yárbaade Bangladecór maze zeduggún Mok Samma ókkol asé, íin bekkún Arkanor maze fargarai felaibóu. Zendilla Cimpiani Poluwar maze fargarar. Dekó, só, foró, íin hóbor íin foró bazi ókkol. Arkanottú zendilla goríbou de. Arkanor maze yar age hoiyé fán. Ruáinga ókkolóre ítara théla de de zorurotoré fura goríbolla ítar. Mok bagir zorurotoré fura goríbolla Arkan zettór maze tarár átor maze aizaibo goi. Tará uggúa kanun banaibóu hókumote, Araka Pisu Asuya hoiyóre tarár nam di felaiyé. Araka Pisu Asuya hoiyóre tarár nam di felaiyé Moge. Toi e mozin Araka Pisu Asuyar de asé kanun mozin uggúa kanun banaibóu de hé mozin. Ruáinga ókkolóre hé decóitta banaibóu, hé decót táke hísabe. Ruáinga hoi noó, bazi ókkol aññí són gorí hoóibaijjúm, Ruáinga hoi noó. Buijjó né, Ruáinga hoi noó. Ar dhákottú hoódde hondilla añára uáno buzí. Uggúa koumottú ítarar nam ítarattú rakón, hoón, yían ekkán right asé. Yíano añára mani. Aññí arekkán hóborot foijjí de yían hoóidde. Yíano añára mani. Hále ke? Right táile yó, ítarar koumor nam ítara Ruáinga hoi hoilé yó, ítarattú right táile yó duniyar law mozin. Lekin añárar koum, areggúa koum, areggúa koumolla bóli bicí dhoóñr ekkán nuksan ódde, yíano duniyaittú buzá foribóu. Allar kosóm héen hoói likké de. Endilla hoói likké de. Ruáingare Ruáinga hoi tará thani suri loizadde. Yían taráttu hók asé hoibár law mozin duniyar. Hále ke? Ruáinga lofzó íba zodi añára accept gorí dile, duniyaiye accept gorí dile, areggúa koumolla bóli, ar hodún koumolla bóli re bicí dhoóñr ekkán nuksan asé de, yíano añáráttu hoibár hók asé. En hoiyóre likké de hoóidde. Endilla hoi likké de, tóile buzá zadde, Arakan hóde yíanoré Moge zodi Mogor dec banai faillé, Ruáingare honódino Ruáinga hoi nomanibóu, Ruáinga hoi hók nodibóu. Há, dibóu. Ítara ehóno hoór. Añára ehón laráir kalam maze, tekbir kalam maze añára híin loiyóre ítara thanatani gorí nofaijjúm. Lekin Ruáinga nohór. Arkanor Musolman ín Arkanor maze bicí deri óite añárar moti táiccíl hísabe añára uggúa kanun banaiyúm de, Araka Pisu Asuya uggúa kanun banaibóu de, hé kanunor tole táki, hé kanun mozin ítarare e decóitta bana zaibóu, híya yó e decór maze accíl de endilla manúic inquiry gorí sai baade. Lekin Ruáinga hoi noó bazi ókkol. Hén hoódde óile ki Ruáingare Ruáinga hók dibou de yían honó acá borosa asé né? Ó Ruáinga ókkol, aijjó kén nobuzódde bazi ókkol, aijjó kén Mogor sáñt dódde. Cúru goijjé yá Poluwar maze sóiya. Aññí eçé bana kena kena hoiyé de, añára bicí hotá ókkol eçé leikké. Zará Burmese fori zano, onorá foriyóre gom gorí nize nize buzíyóre ar ekzonore buzái do bazi ókkol. Golotot maze notáikko, ó Ruáinga ókkol, ibá añárálla bóli sunari mouka, Ruáingalla bóli sunari mouka bazi ókkol. Eddá hottú ICC, ICJ, United Nations maze Ruáingar genocide or case soler. Buijjó né? Ruáinga koum fórgai diyói, Ataullah fórgai diyói. Genocide ar Min Aung Hlaing ore asámi banai duniyair torfóttu ekkán insáf Ruáingalla bóli óiye de bazi ókkol. Yíanor óile homse hom añára intezar gorí, yár agottí añára ekkán Ruáingar ziyán naga asé, yíanor añára hocori nozi bazi ókkol, Mogor fúañti miliyóre. Mok hoóde íba honó law maze nái. Mogor honó kiccú nái eçé. Mok zettór powerful óibo goi. Mogor case honó ICC, ICJ maze no za. Buijjó né? Yá zedún tará hoór hoóde militari ókkole añárar uore bombari gorí deci ókkolore hoóde mari féler, iín hoóde ekkán dhoóñr kraim. Híin hotá tará zeddúrot hoóde héddúrot táizar goi de, ítara honó yar age keis nógoré United Nation or maze. ICC, ICJ r maze honó tarár keis nái. Keis asé de Rohingyar. Buijjó né? Ítara keis táile, keis táite bóle hotá híin eçé failor maze zoma óito de. Hotá híinor zoriya honó faida no faibó Moge. Kiyólla Rohingyattú yar agottú keis asé. Yar agottú Rohingya ókkol ítara genocide goijjé bazi ókkol. Genocide or keis solede onora dekór. Yar agottí genocide or keis or yíanor faisala ankorib onora dekíba, fúniba, dec yían ei Rohingyai faibo de bazi ókkol, Rohingya Arkanor fórigái de ehón, zomin ehón Rohingyar. Asami Min Aung Hlaing Buddhist ókkol. Yíanor faisala ICC, ICJ, United Nation ottu goríbo de. Rohingya Arkanor giros hísabe, Arkanor fórigái de hísabe, Ataullah mamala moddima yíanor, keis yíanor fórigái de hísabe, bazi ókkol buzón né? Yíanor agottú, faisala yían fúnibar agottú, honó ekkán result nelibar agottú, añára zodi Mogloi miliyóre endilla gorór, endilla gorór hoilé, bazi ókkol hoñcori dódde endilla óibo. Mamala Rohingyar kanor hoñcori dódde endilla óibo. Ba sairó dhahottú. ICJ court or héntiyó, ICJ court or héntiyó, ar moidanottú yó. Moidanottú yó, kiyólla moidanottú maze zodi Moge añáráre hámaká Rohingya hoiyóre dase, tarár dóilla dhen uakkú dibo de, yían zodi añáráre guarantee di faradde óile. Yían zodi guarantee di faradde óile, añárar faida óito de. Yíanor honó guarantee nái de. Mogor hálot só onora. Shin Pyin e Palwar mamala yían loi eçé leikké de, Mount Road Daily News ottu leikké de, yían fori sailé onora Moge mumike Arkanor maze ki ki hoiyé de yíano buzi fariba. Aijjó wokto asé bazi ókkol Mogor lestena, Mogor dase bom agora onora félai dibo lo. Hókkor uore aiyó. Moge Rohingyar uore yá hámla gorér né? Añára self defense gorí de, añára difai gorí de. Difai gorí de ítara fúañti sáñt do. Ítara fúañti sáñt do, Moge zeéno Arkanore kobza gorí no fare. Military hókumotoré duñraibó deri, military hókumotoré duñrailé Rohingyalla ódode nuksan. Ódode nuksan. Añára honó military hókumotoré bála hoóidde no bazi ókkol. Military hókumotoré Arkanottú duñrailé ódode Rohingyar nuksan óibo de kiyólla hoibo né? Military hókumot Min Aung Hlaing ICC court or maze, ICJ court or maze, íte uggúa mujrim, genocider. Íte uggúa asami. Ítara zodi Arkanor zominottú añára uddá Mogor sáñt di duñraidde óile, Moge de honó añárar khain no goríbo. Lekin asamire ziíne Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre keis soler. Ítara zodi Arkanor zominottú duñraidde óile, keis Rohingyar keis yíano dhil ói zaibo bazi ókkol. Íte óite fare endilla hoibo. Mog íne añáre uddá hátot loi añár diyóre, Mog ín loi miliyóre Rohingyare genocide gorá faille, lekin aññí goijjí de nor genocide Mog íne goijjé diya, ítarar hórkot sóiya. En hoóit fare, endilla hoóit fare. Kiyólla ítattú Arkanor zominottú hát diyóre za foredde, héndilla woktor maze zogói foredde, héndilla thaimor maze, héndilla woktor maze, hámaká íte héndilla hoóit fare. Rohingyare genocide ítara goijjé de, Moge goijjé de, aññí goijjí de no. Añálla kiyór keis? Héndilla hoóit fare, héndilla hoilé, ó bazi ókkol, Rohingyar mamala yían beci óile beci dure zaibói goi. Asól mujrim óilde Mog, Mogor hórkot onora só. Keéngorí buzáitam, bazi ókkol? Keéngorí buzáitam onoráre ziíne Mogor sáñt dór? Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi mani óibo de yían zodi honókkan guarantee táito, Allar kosom, aññí nize baze hoitam, koumoré hátot fót dóri manaitam, hókkor jomatoré hátot fót dóri hoiyóre manaitam. Lekin iíne, Mog iíne hoór dhoilla, goré ar dhoilla. Lekin yían aññí kúli kúli hoói der. Añára Rohingyare Rohingya hoi mani no faijjum, añárálla beci nuksan asé, mumike en hoódde. Ezo somot ítara añárar mozé beci deri óite mili accíl, accíl hísabe. Ítarare añára Araka Peace Assurance zendilla uggúa kanun banaibó, kanun mozin añára ítarare edecitta hoi mainnum de, yá yó Rohingya hoi no. Añára kanun mozin inquiry gorí saiyóre, zaré diya foré ítare diyum de edecitta. Edecitta hoi mainnum de, en hoódde bazi ókkol. Aró keéngorí buzáitam bazi ókkol. Mog hoóde íba Rohingyalla óile beci dhoóñr furana ducmon, aijja foijjonto mumike óiba ducmon táibo de. Añára Mogore unore duñraidde no. Ziín Rohingyar fúañti mili zuli Arkanor maze de asé, zodde age accíl de endilla bái dilla gorí táki accíl de, añára ítarare duñraidde no. Bangladecót hodún Mog zaiyóre, Bangladeshi nationality eçé leikké wa, Bangladeshi nationality Mog ókkol. Arkanor zominot zaiyóre, Arkanor hodún nosoli koumore ítara genocide gorédde yían añára honódino ítarare maf no diyum, honódino ítarare mouka no diyum añárare genocide goríbolla. Híinor juab, fattór juab añára fattór loi diyum, incállah biiznillah. Tar baade yó onora zodi no manódde óile, endilla mumike endilla uggúa wokto aibó, beci deri nái, ankorib saiyó. Arkanor zominor maze ei Bangladeshi Mog iínor zoriya Arkanor maze hodún nosoli Mog asé de, ítarar uore udda musibot aibó. Hás gorí Rohingya ziín tarár fúañti sáñt dór, ó bazi ókkol, tuáñrar uore udda musibot ait fare. Endilla wokto beci hañse, dháke no. dure no. Hás gorí ekkán úciyari hísabe hotá hoitám mone hoódde, groundor bútottu hás gorí Bútidongor elakar maze, Kuaindongor maze ziín Mog bagi loi militari loi maramari óiye, onora fúnor hálot dhoilla bodhoilla uçí aiyé hóbor ókkol. Direct Kuaindongottú uggúa maincé añáre information diyé de báiyain. Eçé hoódde militari ókkole ziín Rohingyar fuain ókkol militari loiyé, Kuaindongor maze larái gorédde eçé militarir fúañti Rohingyar fuain íno asé. Mog bagi loi sokto maramari óiye, Mog bagi ókkole bóle Kuaindongor Rohingya maincóre, faijja maincóre kédai thani loi zargói de yá. Militari ókkol de maramari maze asé. Te militari ókkolor fúañti Rohingya militari asé de ítara bóle, militari zibá zimmadar asé ítara hoódde yá faijja maincóre hoódde Rohingya ókkolore kédai loi zargói, Mog bagi ókkole. Añára ítarare mariyóre hoódde, ítarare hári loi, ítarare basai. Tuáñra añáráre militari loiyó de Rohingyare añáráre faijja maincóre basaibálla no né. Te añára de ítarare basai loi farir. Te añáráre ítarare maribálla, ítarare giya goríbálla, sórai loibálla ijazot do. En hoi hoiyóre bóle, militari hoódde ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoódde. ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoiyé bóle. Gail diyóre hoódde tuáñra boi táko. ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoiyóre íte galali goijjé. Uiththó no de. Loitto no de militari ínore, ziín Rohingya fuain militari loiyé. Militari fúañti larái gorér Mog bagi loi, ítarare loitto no de. Kuaindongor farattú manúic ke faijja uta kédai thani loi zargói de. Rohingya fuain íne saitó goríyore Mog bagi ínore lorai de asé. Fák gorí giya fargai di faitto, en hoódde. Añáre zibáye information zibáye hoódde. Háleke militarir fúañti, Rohingya militari ínor fúañti ziín militari ókkol asé zimmadar, eçé to ítara dhoóñr. Ítara loitto soitto no der hoódde. Basai loi ítarare, tuáñra añáráre basaibálla no né, añáráre militari loi de en hoiyóre bóle, ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoór bóle. Galali gorér bóle, boi táka hoór. Háleke ítara hoódde iín Borma no, Mog militari. Sai yá, hottú hoçé hotá. Ziín Mog bagi loi larái gorér, militari híin Mog bóle, Mog militari. Hotá buijjó né? Mog militari de tolla, ítara Rohingya militari ínore Mog bagi ókkolore maitto no de de. Yar baade maramarir maze ítara tin zone zagar maze accíl bóle Rohingyar fuain iín. Ezzon óiye de Aliyongor, ar ezzon óiye de Kuaindongor, ar ezzon hon farar hoiyé yá. Tinnúa Rohingyar fua. Te ítara dui zon, tin zon endilla endilla fúañti táke ekla, ezzonottú mejin furai gilé goi, mejin ar uggúa noiya fit goitte goitte ar ezzone guli faiyar gore, faiyar gore fare fán. Endilla ítara torika loiyóre táke uwa. Toi eçe mejin furai giyé de eçe Rohingya fuain de, ítara tin zon. Ezzone de asé bodoler, ar ezzone faiyar gorer. Toi ítarar muúntu yó militari asé bóle. Ítarar muúntu yó Mog bagire maredde militari asé, ítara mazé. Tóile ítarar fisóttu e Rohingya fuaindóre, tin zonore e Mog militari ínore thíkiyóre mari diyé. Inna lillahi, saiyé. Mejin bodolor de tunor maze, ítarar fisóttu ó Mog militari asé de, híine thíkiyóre mari diyé. Ziíne ငါလုံးဝ ကုလားထိုင်နေ hoiyé de híine. Iín militari, Mogor militari, Mogor fuain. Buijjó né hotá? Mor báiyain, tinnúa fua cóhid gorí félaiyé, hás gorí militari goillé de Rohingyar fuain iín. Toi ítarar hotá mozin, Kuaindongor manúic ziín asé, Rohingya faijja ókkol kédai nigói, iínoré basai faitto, Mogoré yó saf gorí mari félai faitto, ítarare Mogor fuain militari iíne loitto no de. Loitto no de, no de de fúañti fúañti. Ítarare de asé, tin zonore thíkiyóre guli mari diyé mor. Iín deikké de maincé, ar dhákottu fusó mai deikké de maincé hoiyé de. Buijjó né, báiyain? Tóile añí, ó báiyain, information añí zendilla faiyí, endilla onoráre hoiyí. Hás gorí militari goillé de Rohingyar fuain ókkol onoráre ekkán bicí úciyari dito mone hoódde ki zano ni? Onorár fúañti militari hoódde híin ki Borma náki Mog? Onoráttu forók gorí fela foribó. Onorá muúmikká larái zodde óile añáráre militari di no faribá, añára gaga zaiyum de en hoó foribó. Añára gaga larái goittó zaiyum de Mog bagi loi. Añáráre militari fúañti di no faribá kiyólla, militari fúañti Mogor fuain meé asé. Mogor fuain híine ficcá mari diyé hoódde. Híine sair mari diyé hoódde. Buijjó né mor báiyain? Tóile muúmikká militari fúañti, militari goillé de Rohingya fuain ókkol onoráttu gom gorí úciyar táa foribó. Mog bagi de ducmone tará maribó, maribó. Tuáñrar fúañti ziín hókumotor militari asé, iín Borma óile to háijjo. Zodi Mogor fuain ódde óile, onoráre ítara mari dibo de. Zen ítara mari di. Tinnúa boro cóhid gorí felaiyé. Uggúa óilde Alingor, ar uggúa óilde Koindongor, ar uggúa hon farar hoiyé to farar nam forai giyé. E tinnúa fuare cóhid gorí felaiyé. Mora buddó bóle aijjó aní no fare, bazi ókkol buijjó né? Mora buddó aijjó aní no fare, ere sokto maramari soler. Tóile iín har zoriya? Mog militari, ódin militari, ma asé de ítarar zoriya. Muúmikká onorá gom gorí uciyar táikko, Rohingya militari ókkol onorá gom gorí uciyar táikko. Onorá torika loiyóre onoráttu basibólla foila cúrur maze kucíc gorá foribó. Onorár ducmon, onoráre guli sola din ki Mog bagi naki onorár fúañti asé de militari, onoráttu kéyal gorá foribó. Hín fúañti der din ki Borma militari naki Mogor fuain, onoráttu forók gorí fela foribó. Héne bodhar gorí no zai goi, kiyólla hoóidde, yá wakiya óiye de yían, yían sóiyi sóiyi mamela, añáre ezone information diyé de yían hoóidde. Arekkán hotá hoiyúm, e hóborgán onorá zeéngorí faró, añárar U Ciyo Mong sábore zano, añárar U Ciyo Mong sábottu oinno dhoilla rasta ókkol táibo, militari ókkol loi ítara hotá hoi fare, ítara uggúa murubbi hísabe, lidar hísabe, agor furan MB Hong hísabe, ítarattú hí rasta ókkol asé bazi ókkol. Añárar U Ciyo Mong sábore e hóborgán zano, hás gorí añár message gán zanaiyó. Ciyo Mong sábe sailé mamela yíanoré Min Aung Hlaingore buzáiyoré, yían hál gorí faribó, Min Aung Hlaingore hoilé, yar age ekkiní hóbor faa gil, Arkanor maze Borma militari asé de, héçe basi basi Mogor fuaindóttu tará átiyar loi féler. Ítara ziti kiyólla no farer, Min Aung Hlainge buzí faijjé. Hé, guñça guñça ettó ettó theñí thamma ókkol, ítara uggúa guli no fuçaiyóre, Mog bagir átor maze selendar ói zargói de, lenna sagor de, iín kiyólla sóbob ki? Yían ítara tahkik goijjé de faiyé. Hín bekkún Mogor fuain ókkol. Yar age fúna giyé de, Mogor fuaindóttu militari ínottu átiyar loi féler. Tuáñrar zoriya no óibo, noiya noiya militari ókkol aní der hoódde, endilla hóbor fúna giyé tolla hoóidde, añárar U Ciyo Mong sábe sailé, iín Mogor fuain ókkol ziín asé Arkanor maze, iínottú hátiyar loi féliyóre ítarare dheñça banai taré. Etolla hoóidde, añárar U Ciyo Mong sábottu rasta hín táibo, e message gán onorá U Ciyo Mong sábore zanaiyó, onorá báiyain, kiyólla hoóidde, Borma militari hókumot ba hókumot hísabe Rohingyar fuain honó inkar gorí no farer, fisé saigor maze gola foijjé, tóile ítarar hálot endilla. Ziín militari ókkol Mogor fuain asé, ítara Rohingyar fuain ínoré fisóttu guli gorí der, saiyóre guli mar de thíkiyóre. Fuain buijjó né? Deikké de maincé, ar dháwa to ambucor maze accíl de, fuain íne deikké de ítara hoiyé de. Mora tiníwa aijjó dó aní no fare hoódde. Mor báiyain, hóborgán zendilla fare zeéne fare, añárar U Ciyo Mong sábore zano, híba sailé mamela yíanoré Min Aung Hlaingore buzáiyóre hál gorí faribó. Allaye baki gúnore Allaye hefazot gorouk. Hás gorí Rohingya militari ókkol zará asó, onorá uciyar, onorá uciyar, onorá uciyar. Allaye onorá hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.